Nyob zoo na, ntawm no ces kuv yog Ib Sij Vwj na. Hnub no kuv muaj ib qho lus los tshab tawm rau peb txhua leej txhua tus thiab tuaj kuv cov me phooj ywg mov tshua tej thiab tuaj kuv cov niam cov txiv, cov nkauj muam thiab cov tij laug thiab sawv daws na. Txawm tias peb ib leeg nyob ib qho los tsuas yog peb yog ib haiv Hmoob ces yog tias leej twg ho tsis tau pab tiv tam thiab tsis tau pab txhawb nqa kuv no los ho thov los pab txhawb nqa thiab thov los pab tiv tam rau kuv es peb ho sib pab coj caum nyob rau saum fuab saum cua tej thiab saum Facebook tej, ib tug ho tiv tam rau ib tug tej kom peb ho loj hlob ua ib pag mus seb puas yuav muaj hnub mus cuag tau yus lub hom phiaj tej os ib tsoom me phooj ywg sawv daws na. Kuv ces hnub no thiab ntawm no ho pom pom fuab tej thiab no no tas zog li ces mus ua tsis tau hauj lwm thiab ces ho los nyob hauv tsev los no no tas zog los kuv tsis muaj tsho hna thiab ces kuv hna lub niag tsho zoo li no xwb na, ces yeej no no tas zog li. Ces kuv los thaij ib qho ua rau qhov li no, yog tias nej txhua leej txhua tus pom kuv no ces ho tsis tau txhawb nqa, ho tsis tau pab cauj kuv no ces ho thov los pab cauj kuv thiab kuv muaj lus ua kuv ib tsoom me phooj ywg thiab kuv tsoom niam tsoom txiv nyob rau sab teb chaws Amelikas los yog nyob rau qhov twg los xij na yom, ces ho thov nej pab txhawb nqa kuv thiab thov ua nej tsaug na. Thiab ho sau ntawv tuaj yog tias pab txhawb nqa los sau ntawv tuaj mas pab txhawb nqa rau qab thiab yom. Yog kawg mas yog tias nej leej twg ho pab txhawb nqa thiab pab cauj kuv no ces ho thov comment rau hauv qab tuaj thiab sau ntawv tuaj rau kuv, kuv thiaj pab pom nej thiab kuv thiaj paub cauj nej na. Ntawm no yog kuv tus tij laug na, ces ntawm no yog kuv tus tij laug ces nws muaj ib tug YouTube hu tias, koj tus YouTube hu li cas ne no? Hu tias Nraj Toog Channel. Kuv tus tij laug no nws muaj ib tug YouTube hu tias Nraj Toog Channel no ces ho thov kuv ib tsoom phooj ywg tej nej ho mus pab coj caum txhawb nqa nws thiab, thiaj li peb tej sawv daws muaj lub dag lub zog los mus ua video ua tej tso rau saum huab saum cua peb tej sawv daws tau pom ua si tej na. Ces ntawm no kuv yog ib sim xwb na, kuv yog ib sim xwb ces kuv nyuam los thaij li no xwb na yom, ces haj tseem hais lus daig daig na, tsis tau muaj peev xwm ho ntau ces haj tseem muaj ntsis txaj txaj muag na yom. Ces thov nej saib los hais lus rau qab rau qua los nej txhob ntaus nqi thiab txhob xav li cas kuv ib tsoom phooj ywg mov tshua hlub sawv daws na. Ces ua nej tsaug tag nrho txhua leej txhua tus li yog. Ho thov pab mus coj caum rau kuv tus tij laug thiab xwb os, tsis muaj lus dab tsi ntsib nej na. Es koj puas muaj lus? Kuv ces tsis muaj, koj twb muab tham tag ne. Ces kuv kuj tsis muaj lawm thiab. Ces li ntawd, hnub no peb ntawm no los yeej los los nag thiab no no tas zog na. Ces kuv ces tseem hluas thiab ces tsis tshua xis hna nyob tsho ntag. Tseem hluas thiab ces tsis tshua xis hna nyob tsho ntag. Ces los liab qab li no xwb, tab sis mas qhov tseeb tiag twb tsis muaj sav. Ces los liab qab li no xwb, tab sis mas qhov tseeb tiag twb tsis muaj sav. Ho muaj tej qhov nyiam hu nkauj tej ces ho mus tom kuv tus YouTube ces ho mus xyaum hu nkauj me ntsis kuj tau, kuv sau tau ob peb tsob nkauj, yog lawv cov nkauj qub xwb os. Lawv cov nkauj qub tab sis kuv ho muab tso tau rau kuv tus YouTube hais tias Nraj Toog Channel no yom. Kuv kuj sau tau muaj, xyov kuv tsis nco qab suav thiab. Tsis nco qab suav ntshe muaj kaum ntau zaj los tsis muaj thiab. Tab sis yog lawv cov nkauj qub xwb os, tij laug Koos Loos lawv cov xwb os. Thiab tij laug Lis Koob Xyooj los, Lis Koob Xyooj los dab tsi na, tij laug Lis Koob Xyooj lawv cov qub nkauj xwb. Thiab kuv los thov ua tsaug rau neb txhua leej txhua tus no yog ces tshwj xeeb tshaj plaws mas yog tus muaj Paj Nyiag Vaj na, nyob rau sab, xyov nyob rau sab Nplog teb los sab Thaib teb na yog ces tshwj xeeb yog koj tus ua muam na ces kuv ho muab koj cov nkauj tej los ua karaoke tej kuv muab tso me ntsis rau saum YouTube thiab saum huab saum cua no los koj tus ua muam koj pom ces koj txhob xav li cas thiab rau kuv thiab na, yog tias muaj dab tsi tej los ho thov kom koj tus muam koj zaj txim pub rau kuv ib tug ua noog na yom. Kuv ces nws ho los ua YouTube ua dog ua dig li no ces lam muab tso ua dog ua dig los koj pom los koj txhob xav li cas ntaus li cas thiab na, tshwj xeeb ua muam na yom. Thiab yog tej qho hais tias nws kuj tsis txaus siab ces ho sawv daws tuaj tau hauv qab es koj paub tshem pov tseg tej los muaj thiab. Yog kawg mas. Ces ua tsaug rau nej cov niam txiv tej txhua leej txhua tus na, ces nyob zoo os, bye bye di. Sib ntsib dua cov phooj ywg.